А сколько ещё выступающих? Через два выступающих посоветуемся по перерыву. Аарлығ делегаттар, аарлығ алыптар. Мин пӱӱн кӧп чоохтамасчам. Иң не пастап сағынчам улуғлар чӧбінің тоғызын чахсы паалирға. Дальше я буду говорить. Хаҷан даа Верховный Совет, Президиум Верховного Совета мындағ решение принял. Хакасияда чон узы ат пирерге. Амды пістің Хакасияда 10 кізі, Аскизский районда ӱс. Че ол хаҷан постановление сыхханда, ол мощным толчком полған. Амды пістің, ниме, музыканттар хакас музыкальный инструменттер тимнепчелер. Пір хомыс, пір кізі том, пір кізі хычатхан, пір кізі тӱӱр. Аннаңар мин сағынчам, оларға арса пірее айда, 17 чылдың, может, 5-ер муң, может, зарплатазына хозыларға, можно пенсиязына хозыларға. Кем андағ алча? Ікінҷізін, мин сағынчам, андағ чоныма айланарға. Ӱртӱңді тӱзірт сахтабасха. Пӱӱн тіпчелер, вот, тіл ӱгретпинчелер. Мин сағынчам, тілні сибірер ӱгредерге. Тӧрееннең сығара хакас тілінең чоохтанза, я, ол 7 алай ба 10 часха читкенче хакас тілін ӱртӱре пілер. А школада олар грамотностьха ӱгрен пар, хайди пазарға, хайди нимелерге. Аннаңар сағынчам, тӧреен тілі везде сип парар, ол пала позының тілін сурығда ундутпас. Паза мындағ сурығнаң айланчам прай чоныбысха. Пӱӱн хакас делегаттар ибзер парзар, прай чоннаң тоғынарға кирек. Хайди тоғынарға? Пістің хай пірее сӧбірелер аалда огородтарын салбинча. Мин сағынчам, ӱгредерге, особенно чиит сӧбірелерді, хайди чистер одыртарға яблок, морковь, капуста нимені. Анда даа ӱртӱң сахтабас, хайдағ нимелер тӱзер. Паза мындағ сурығ полған. Прай чонға, аалда чуртапчатхан сӧбірелерге пірер інек хайди даа тударға. Пір інек, хотя бы пис-алты таңах, анда даа огородтағы чир тама, олар чахсы сӧбірелер пай чуртирлар. Мин сағынчам, прайзыбыс, давайте огород одырталар. Огород салбинчатхан сӧбірелер кӧп пістің. Аннаңар орыс тілінең чоохтанбас. Ӱгренерге кирек, хайди огород одыртар, хайди ниме, яблок, морковьтар ӱгренерге кирек. Паза кичее минзер пір кізі килген. Ол сурығды піс обсуждать полбаабыс. Ниме, маң чох полған. Мындағ сурығ. Усть-Камышта даа, сірер пілчезер, совхоз полған. Хайда, хаҷан даа пай совхоз полған. Анаң совхоз чох пол парысханда, хуторлар салғаннар анда. Сигіс пе, тоғыс па хутор полған. Ол хуторларда хакастар чабаннаң тоғынғаннар. Ал ол хуторлардаң чабаннарны пістің чонны аалзар кӧзірібістірлер. Анда пасха чирдең кізілер ол хуторларны алып алып, анда тоғынчалар. А пістің чабаннар тоғыс чох чӧрчелер. Вот ол сурығны кӧрерге кирек. Мин сағынчам, мының парза, пістің улуғ чӧбі ол сурығны администрациядаң хада кӧрер. Алғыс ползын. Слово предоставляется Карпову Венедикту Григорьевичу, профессору Хакасского.